Hmo no zoo siab, kuv kuj rov qab txais tau ib zaj me dab neeg txaus txaus ntshai ntawm no. Kuj yog tuaj ntawm ib tug tij laug nws kuj tau muab zaj no tuaj rau kuv tham thiab. Yog li ntawd kuv yuav muab zaj no tham rau peb mloog ua kev lom zem xwb. Mas nyob li zaj no mas muaj lub npe hais tias lub qub zog Pham Tees muaj dab no nawb. Yog li ntawd peb sib cog los mus mloog xws li nram qab ntawm no. Raws li tus tij laug ntawd nws tau muab tham rau kuv ces nws kuj hais tias, nyob rau puag thaum ub, ces txawm muaj ib lub zos, lub zos no mas hu ua zos Pham Tees no na. Mas lub zos Pham Tees no ces thaum ntawd ces ib txwm yeej muaj neeg nyob coob coob tas zog no na. Yeej muaj Hmoob thiab muaj Nplog thiab, tab sis Hmoob yog cov coob dua Nplog, Nplog ces ho yog cov ib nyuag tsawg zog no na. Thiab lub zos no mas kuj yog ib lub zos uas nyob rau saum roob xwb, thiab lub zos no ces nws kuj yog nyob rau lub teb chaws Nplog, thiab nws nyob rau sab Npaum Li Kham Xais uas yog sab nruab nrab teb ntawd no na. Mas qhov xwm txheej no ces nws kuj tsis yog tshwm sim rau tus tij laug uas nws muab zaj dab neeg no tuaj rau kuv tham, tab sis nws tshwm sim rau ib tug kwv tij nyob rau lawv lub zos hauv no na. Ces nej mam li mloog kuv piav qhov no lawm tod, seb nws ho yuav zoo li cas. Puag thaum ub nyob rau lub zos Pham Tees no, mas txawm muaj ib tug tub hluas hu ua Ntxiag. Mas Ntxiag no ces nws kuj tsis tshua nyiam ua phooj ywg nrog Hmoob, tab sis Ntxiag ho nyiam mus ua phooj ywg nrog Nplog xwb no na. Ces Ntxiag thiaj txawm muaj ib co phooj ywg yog ib co phooj ywg me nyuam Nplog, tub hluas ib yam li Ntxiag thiab. Ces Ntxiag thiaj txawm mus poob nrog cov me nyuam Nplog ntawd, thiab ua phooj ywg nrog cov me nyuam Nplog ntawd xwb no. Ces txawm tias Ntxiag muaj noj muaj haus thiab muaj qav muaj num dab tsi los Ntxiag yeej kom cov me nyuam Nplog ntawd tuaj pab tuaj koom no thiab xwb. Ho cov me nyuam Nplog ntawd los muaj dab tsi los yeej hu kom Ntxiag mus koom lawv txhua txhua zaus li. Muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug me nyuam Nplog, nws muab ib tug nyuj coj los mus ua plig rau nws niam thiab nws txiv, ces nws thiaj li hu kom Ntxiag tuaj mus koom nws no. Ces nyob rau hnub ntawd Ntxiag thiaj li tuaj mus koom nws ua plig rau Ntxiag tus phooj ywg me nyuam Nplog ntawd niam thiab txiv. Ces thaum Ntxiag mus txog tod ces kuj muaj ib co kwv tij Nplog thiab kwv tij Hmoob lawv yeej tuaj nyob coob coob tas zog thiab. Ces Ntxiag txawm mus nrog ib co kwv tij Nplog tham no na. Ces Ntxiag thiaj hnov cov kwv tij Nplog ntawd tham hais tias muaj ib tug yawg Nplog nyob rau nram qab zog nrad mas txawj txawj tso dab tom neeg thiab txawj txawj khawv koob ua kom hluas nkauj nyiam kawg nkaus li no na. Ces thaum Ntxiag hnov li no ces Ntxiag thiaj li mus noog zoo zoo ib tug kwv tij Nplog ntawd. Ces tus kwv tij Nplog ntawd thiaj li qhia zoo zoo rau Ntxiag lawm. Ces thaum koom rooj plig ntawd tag ces Ntxiag thiaj txawm tuaj mus ntsib tus yawg Nplog uas txawj txawj khawv koob thiab txawj tso dab tom neeg ntawd no na. Mas qhov hom phiaj uas Ntxiag tuaj mus ntsib tus yawg Nplog ntawd mas twb yog Ntxiag xav tuaj mus kawm cov khawv koob thiab kawm tso dab tej ntawd ntag no na. Ces muaj ib hnub ces Ntxiag thiaj txawm tuaj mus ntsib tus yawg Nplog ntawd. Ces Ntxiag thiaj li tuaj mus nrog tus yawg Nplog ntawd tham tham ces tus yawg Nplog ntawd nws kuj qhia txhua yam tag rau Ntxiag lawm. Ces Ntxiag thiaj tias Ntxiag txiav txim siab kawm kiag no. Ces Ntxiag thiaj li kawm tus yawg Nplog ntawd cov khawv koob ua kom hluas nkauj nyiam thiab tso dab mus tom neeg tej ntawd no na. Ces Ntxiag thiaj li mus kawm tau rau lub hli nkaus. Thaum ntawd ces Ntxiag kuj kawm tau zoo heev thiab Ntxiag kuj kawm tau tag li lawm lauj. Ces tus yawg Nplog ntawd thiaj li hais rau Ntxiag hais tias, Me tub, koj yeej kawm kuv cov khawv koob tau tag li lawm na. koj yeej txawj kawg nkaus li lawm, koj yeej hais tsis yuam kev ib lo li lawm ntag. Yog li ntawd hnub no kuv yuav faib dab khawv koob rau koj na. Thaum no ces tus yawg nplog ntawd thiaj li faib kiag dab khawv koob rau Ntxiag tag nrho, thiab tus yawg nplog ntawd thiaj txawm hais ntxiv rau Ntxiag hais tias, Me tub na, kuv cov khawv koob no mas yog ib co khawv koob zoo heev thiab leej kawg nkaus. Ces yog hais tias koj muaj yeeb ncuab es koj xav tua koj tus yeeb ncuab pov tseg, ces koj cia li tso dab mus tom nws xwb ces nws yeej tuag nws li lawm na. Ho ntawm cov khawv koob ua kom hluas nkauj nyiam ces yog hais tias tus hluas nkauj twg koj nyiam nyiam tas zog lawm, tab sis nws ho tsis tshua nyiam koj, ces koj cia li ua kiag zaj khawv koob ntawd tag rau ib tug moj zeej xwb ces tus hluas nkauj ntawd nws cia li nyiam koj thiab nws cia li kam rau koj xav ua dab tsi los yeej ua tau li lawm na. Mas yog ib co khawv koob leej kawg nkaus li, yog li ntawd mas koj tsis txhob muab lam siv ua dog ua dig na me tub. Ces thaum tus yawg nplog ntawd hais li no tag ces Ntxiag thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas yawg, kuv mam li coj mus siv kom tsim nyog thiab kom siv mus rau tej qho zoo xwb. Ces thaum no ces Ntxiag thiaj li rov qab los mus tsev lawm xwb lauj. Ces thaum Ntxiag los txog pem tsev no ces Ntxiag thiaj xav hais tias, Ub, tus yawg nplog ntawd nws nim qhuas nws cov khawv koob tag npaum no, cia kuv sim coj mus sim rau Maiv Kab seb. Mas nyob rau lub zos ntawd muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Maiv Kab no. Ces tus Maiv Kab no mas Ntxawg yeej nyiam nyiam nws kawg nkaus, tab sis Maiv Kab mas pheej tsis tshua nyiam Ntxawg. Ces Ntxawg mus nrog Maiv Kab tham thaum twg los Maiv Kab pheej tsis kam nrog Ntxawg nyob thiab nrog Ntxawg tham li. Ces Ntxawg thiaj li xav hais tias Ntxawg yuav ua khawv koob mus sim seb puas yuav leej npaum nkaus li uas tus yawg nplog ntawd hais rau Ntxiag no na. Ces Ntxiag thiaj li ua khawv koob rau ib tug moj zeej, thiab thiaj li tuav kiag Maiv Kab lub npe xwb. Ces thaum no thaum Ntxiag ua khawv koob li ntawd tag rau tus moj zeej ces ua cas tib pliag ntshis li 30 nas this ntawd xwb no lauj, ces ua cas txawm pom Maiv Kab tuaj tshwm plaws ntawm Ntxiag lawv tsev ntawm ntag. Ces Ntxiag ntsia dheev pom Maiv Kab tuaj txog ntawd lawm, thaum ntawd ces ua rau Ntxiag ceeb tag thiab no na. Ces Maiv Kab tuaj txog ntawd ces Maiv Kab pom Ntxiag ces Maiv Kab txawm cia li luag ntxhi rau Ntxiag lawm xwb, thiab cia li tuaj hais lus luag ntxhi rau Ntxiag. Thaum ntawd ces Ntxiag txawm cia li zoo siab hlo thiab luag ntxhi lawm xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Ntxiag niam thiab Ntxiag txiv nkawd twb mus teb tag lawm, nkawd tsis nyob tsev lawm. Ces Ntxiag txawm cia li coj Maiv Kab coj mus rau hauv Ntxiag lawv tsev ces xyov yog Ntxiag coj mus ua dab tsi li lawm no na. Mas thaum Ntxiag coj mus hauv ces Ntxiag yeej kaw qhov rooj tib si ces nkawd txawm mus rau hauv tsev hauv ib pliag ib xuab moos ntawd lawm. Ces nkawd mam li rov qab tawm tuaj ces Maiv Kab txawm cia li rov qab mus tsev lawm xwb no na. Thaum no ces Ntxiag thiaj li ntseeg tau hais tias, Ub, tus yawg nplog laus no cov khawv koob mas leej tas zog li na. Ces thiaj li ua rau Ntxiag zoo siab kawg nkaus li thiab. Qhov uas Ntxiag ua khawv koob rau Maiv Kab tuaj ntsib Ntxiag thiab tuaj nrog Ntxiag nyob ib pliag hauv tsev lawm, ces ua rau Ntxiag zoo siab kawg nkaus. Ces txij hnub ntawd los mus ces Ntxiag pom tus hluas nkauj twg zoo nkauj nyob rau hauv lub zos hauv ces Ntxiag yeej ua khawv koob rau kom Ntxiag tau nrog cov hluas nkauj ntawd pw thiab tau tham cov hluas nkauj ntawd lawm no na. Ces Ntxiag thiaj txawm ua li ntawd ua ntu zus mus lawm lauj. Ces ua cas muaj tej tug ntxhais ces nyob nyob ces plab cia li o cia li muaj me nyuam lawm no na. Ho nyob li ntawm Maiv Kab los txawm cia li muaj me nyuam lawm thiab no na. Ces Maiv Kab niam thiab txiv thiaj li noog Maiv Kab hais tias, Me ntxhais, yog ua cas koj tsis tsim txiaj lawm es koj txawm siv mus ua muaj leej twg ib tug me nyuam li koj lawm es yuav ua cas? Thaum no los Maiv Kab yeej tsis paub li thiab, xyov yog ua cas Maiv Kab cia li muaj me nyuam li ntawd lawm no. Mas qhov thaum uas Maiv Kab tuaj mus nrog Ntxiag pw ntawd ces Maiv Kab twb tsis paub txog hais tias yog Maiv Kab tuaj mus no na. Ces Maiv Kab yeej tsis nco qab txog qhov ntawd li lawm. Ces Maiv Kab thiaj li qhia tsis tau rau Maiv Kab niam thiab txiv lauj. Ces nyob rau lawv lub zos no ces tsis yog Maiv Kab ib leeg xwb uas thiaj li muaj me nyuam li ntawd. Kuj muaj coob coob li peb plaub leeg. Cov ntxhais tus twg zoo nkauj ces yeej muaj ib leeg ib plab me nyuam tag li no na. Ces thaum no ces cov niam txiv zaj tsoom lawv thiaj li ntshai lauj. Ces lawv thiaj xav hais tias tej zaum ntshe nyob rau lawv lub zos no muaj dab lawm no na, es ntshe dab thiaj li los ua rau cov ntxhais ntawd muaj me nyuam tag li ntawd. Thaum ntawd ces ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem tus twg los yeej ntshai tag li. Cov poj niam uas twb muaj txiv lawm los yeej ntshai kawg nkaus li thiab. Tiam sis cov hluas nkauj twg yog hais tias Ntxiag tsis nyiam, es Ntxiag tsis ua khawv koob rau kom Ntxiag tau nrog pw no ces kuj tsis muaj me nyuam thiab. Tiam sis cov hluas nkauj uas zoo nkauj tas zog ntawd ces yeej muaj me nyuam txhua tus tas tus li no na. Ces thiaj txawm ua rau neeg zej zog lawv xav hais tias, o, nyob rau peb lub zos no ces ntshe muaj dab lawm lauj, es ntshe dab los deev cov ntxhais no, es thiaj li muaj me nyuam tag li no lawm. Mas nyob li ntawm cov ntxhais ntawd ces lawv yeej tsis paub txog lawv tus kheej hais tias yog lawv tus kheej raug dab, raug khawv koob, raug uas Ntxiag ua khawv koob rau no na. Ces lawv thiaj li tsis pom qab qhia rau lawv niam thiab lawv txiv thiab cov kwv tij neej tsa li. Ces lawv thiaj li xav hais tias tej zaum ntshe yog dab no xwb. Thaum no ces thiaj li ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv ntshai ntshai lawm ces lawv thiaj xav tias lawv yuav khiav tawm hauv lub zos hauv mus no. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv thiaj li sib tw tawm hauv lub zos hauv mus, lawv thiaj tsis nyob lub zos ntawd lawm lauj. Ces cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Pham Tees no, lawv thiaj li sib tw tawm khiav mus nyob rau lwm lub zos lawm, uas yog nyob ze rau nram nroog lawm no na. Thaum cov kwv tij Hmoob no tawm khiav tag lawm ces kuj tseem tshuav cov Nplog thiab. Tab sis mas cov Nplog lawv pom tau hais tias, ua cas cov Hmoob no nyob nyob cia li khiav tag li, cia li tsis nyob lub zos no li lawm. Thaum no ces ua rau Nplog nyob tsis tau lawm thiab lauj. Mas Nplog mas yeej tsis muaj pes tsawg yim no na. Nplog ces tsuas muaj li tsib rau yim ntawd xwb. Ces ua cas cov kwv tij Hmoob lawv khiav tag lawm ces cov Nplog ntawd txawm nyob tsis tau lawm. Ces cov Nplog ntawd thiaj txawm cia li khiav lawm thiab no. Tab sis mas tsis paub hais tias xyov cov Nplog ntawd khiav mus dua twg lawm. Ces nyias yeej mus nyob nyias rau ib lub zos lawm. Ho cov kwv tij Hmoob los, cov mus nyob ua ke lawm los yeej muaj, ho cov nyias mus nyob nyias ib lub zos lawm los yeej muaj, ho cov ob peb yim mus nyob rau ib lub zos xwb los yeej muaj no na. Ces nyias thiaj txawm khiav nyias mus tas li lawm lauj. Tab sis nyob li ntawm Ntxiag ces txawm cov kwv tij Hmoob lawv khiav tag thiab cov kwv tij Nplog lawv khiav tas lawm los Ntxiag yeej tsis khiav, Ntxiag yeej tseem nyob hauv lub zos hauv. Vim rau qhov hais tias yog Ntxiag tseem khiav thiab ces yog Ntxiag tseem mus nrog cov kwv tij Hmoob ntawd nyob los yog tseem mus nyob rau lwm lub zos thiab, ces tsam ib pliag ces ho muaj neeg paub hais tias yog Ntxiag ua rau cov ntxhais ntawd muaj me nyuam no, ces Ntxiag thiaj li tsis kam khiav raws cov Hmoob ntawd mus no na. Ces Ntxiag thiaj li nyob ib leeg rau hauv lub zos hauv xwb lauj thaum ntawd os. Ces thaum tshuav Ntxiag ib leeg nyob li ntawd lawm xwb, ces muaj ib hnub Ntxiag thiaj li xav hais tias Ntxiag tsis muaj ib tug yeeb ncuab qhov twg uas Ntxiag yuav sim Ntxiag cov khawv koob tso dab mus tom no li. Ces Ntxiag thiaj xav hais tias Ntxiag yuav ua khawv koob mus tom Ntxiag ib tug phooj ywg Nplog, seb yuav zoo li cas seb puas leej no. Thaum no ces Ntxiag thiaj li txheev tsuag tsuag Ntxiag ib zaj khawv koob uas tso dab mus tom Nplog no na. Thaum Ntxiag xav tau li no ces Ntxiag thiaj tso dab mus tom Ntxiag ib tug phooj ywg Nplog kiag lawm. Ces ua cas Ntxiag nyuam qhuav tso dab mus kiag tib pliag xwb, thawj tsam li 15 nas this ntawd xwb no na. Ces ua cas Ntxiag txawm cia li hnov mob Ntxiag hauv siab ib teg, thiab Ntxiag txawm cia li ntuav kiag tau ib qho ntshav los no na. Ces Ntxiag txawm cia li ntuav kiag tau ntshav los ces ua rau Ntxiag cia li lub zog cia li tas nrho, thiab Ntxiag cia li ua Ntxiag zaj khawv koob ntawd tsis leej li lawm no na. Ces ub thaum ntawd ces Ntxiag cov dab khawv koob uas cov khawv koob tso dab mus tom neeg ntawd ces cia li rov qab los mus muab Ntxiag tom no lauj. Ces Ntxiag cov khawv koob uas tso dab mus tom neeg ntawd ces cia li rov qab ua ib tug dab los mus tom Ntxiag ces ub ua rau Ntxiag cia li ntuav ntuav ntshav ces Ntxiag txawm cia li tuag kiag ntawd lawm lauj. Mas qhov no mas kuj tsis paub hais tias xyov yog vim li cas tab sis raws li kuv xav xwb mas tej zaum Ntxiag tso dab mus tom tus me nyuam nplog ntawd ces tej zaum ntshe muaj tus yawg laus nplog uas Ntxiag mus kawm ntawd, nws tuaj cawm thiab tuaj pab tau tus me nyuam nplog ntawd, ces tus yawg laus nplog ntawd nws thiaj rov qab tso dab tuaj mus tom Ntxiag dua no na, thiaj rov qab tso Ntxiag cov dab ntawd tuaj mus tom Ntxiag dua, ces thiaj li ua rau Ntxiag tau tuag lawm no na. Ces thaum Ntxiag tuag ntawd lawm ces Ntxiag lub cev txawm cia li sawv ua ib tug dab lwb lwb kas tas zog li lauj. Ces thaum no ces tus dab ntawd, Ntxiag lub cev ntawd txawm cia li ua ib tug dab li ntawd lawm ces tus dab ntawd thiaj txawm cia li nyob zov lub zos ntawd li lawm no na. Ces muaj tej thaum tus dab ntawd tshaib tshaib plab tas zog, ces tus dab ntawd nrhiav tsis tau neeg noj li lawm ces nws thiaj li mus tshawb tom tej cooj qaib lauj, tej nkuaj npuas lauj, seb puas muaj qaib puas muaj npua ces nws yuav tom noj ntag no na. Ces ub tus dab ntawd thiaj li mus saib tom ib lub cooj qaib, ua cas tseem muaj ib tug poj qaib tseem puag qe no no. Ces tus niag dab ntawd txawm cia li cev tes mus nthos laib tus qaib ces cia li muab niag qaib noj tsuag tsuag tam sim ntawd tas nrho rau tom cooj qaib lawm lauj. Mas tus dab no mas nws yog ib tug uas noj nqaij no na. Thiab tus dab no nws nyob rau lub zos no ces txawm yuav ntev pes tsawg xyoo los tus dab no nws yeej tsis tawm hauv lub zos no mus li lawm, thiab nws yeej tsis khiav hauv lub zos no kiag li. Nws yeej nyob hauv lub zos no, thiab nws qhov chaw ces yeej yog nyob rau qhov chaw no li lawm no na. Ces sij hawm twb dhau mus tau kaum tawm lub xyoo ntawd lawm, ces txawm muaj ib tug txiv neej nws lub npe hu ua Tswb Pov, mas nws kuj yog ib tug uas muaj poj niam me nyuam lawm thiab. Thiab nws kuj yog ib tug thaum ntawd nyob rau lub zos Pham Tees no, tiam sis nws kuj tau khiav mus lawm xwb. Ces thaum nws nyob rau lub zos ntawd ces nws kuj tau faus ib qho nyiaj cia no na. Nws kuj tau faus ib qho nyiaj thaj tsam li tsib rau choj ntawd thiab. Ces Tswb Pov thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, twb ntev tav no lawm tej zaum peb lub qub zog pem yuav tsis muaj dab tsi lawm. Yog li kuv yuav rov qab mus rau puag pem peb lub qub zog, es kuv yuav mus khawb wb cov nyiaj los thiaj li tau siv lauj. Thaum no ces nws tus poj niam kuj teb hais tias, Koj txiv yuav mus los mus mas, tab sis yog ib tug neeg nrog koj mus thiab es thiaj tau khub. Ces Tswb Pov thiaj hais tias, Ua li ntawd, kuv mam li mus yaum kuv ib tug npawg nrog kuv mus. Ces hnub ntawd Tswb Pov thiaj li mus yaum Tswb Pov ib tug npawg no na, thiab Tswb Pov tus npawg lub npe ces hu ua Lab no. Ces Lab thiab Tswb Pov nkawd thiaj txawm rov qab mus rau pem lawv lub qub zog dua no na, thiab yuav mus khawb Tswb Pov cov nyiaj coj los Tswb Pov nkawd thiaj tau siv no. Ces kaj ntug tag kis xwb, Tswb Pov thiab Lab nkawd thiaj txawm taug kev mus dua puag pem lawv lub qub zog lawm. Mas lawv lub qub zog no mas kuj nyob deb kawg nkaus thiab na, yeej mus thawj tsam li ob hnub kev, ob hnub ob hmos mas mam li txog lawv lub zos ntawd lauj. Ces ub thaum nkawd mus txog ces ua cas lub zos ntawd mas fab fab tas zog lawm ho tej tsev ces tej lub ces twb lwj tag twb po po ces twb tshuav vau lawm xwb. Ces yeej tsis muaj ib lub tsev yuav khov kho li lawm no na. Ces thaum Tswb thiab Lab nkawd mus txog ces twb tsaus ntuj lawm, ces nkawd yuav rov qab los tsis tau lawm. Ces nkawd thiaj xav tias nkawd yuav pw ib hmos ntawd tso, es tag kis pom kev ces nkawd mam li sawv kev pib los mus tsev no. Ces nkawd thiaj txawm cia li pw hauv lub zos hauv ib hmos no na. Ces nyob rau thaum ntawd nkawd thiaj li mus nrhiav seb puas muaj tej lub tsev uas tseem zoo pw lawm, los yog tseem khov es tseem zoo pw, ces nkawd yuav mus pw rau lub tsev hauv no. Tab sis ntev dhau lawm twb tau kaum tawm xyoo no lawm ces lub tsev twg los lub yeej vau tag, txawm tsis tau vau los yeej kab muab noj tag ces koj mus ib nyuag muab co xwb ces yeej poob zom zaws thiab yeej lov zom zaws los mus li lawm xwb no na. Tab sis mas kuj zoo rau qhov hais tias thaum ntawd ho muaj ib yig ces lawv ho ua tau ib lub tsev xov ntoo, thiab cov nqaj saud los lawv ua cov nqaj kaw xwb ces lub tsev ntawd tseem khov khov tas zog no. Ces nkawd thiaj txawm xav tias nkawd yuav mus pw rau lub tsev hauv no lauj. Ces nkawd thiaj li nkag mus rau lub tsev hauv, mas yeej txias to ho. Lub tsev ntawd ces yeej tuaj pwm tag, yeej muaj nroj thiab muaj hmab, hmab cab cab hmab ncig lub tsev tag lawm. Ho hauv tsev ces tej qho ces twb tuaj nroj zom zaws, ho muaj tej daim txiag xov ces twb lwj lwj kas lawm, ib nyuag chwv xwb ces twb poob vau tag lawm no na. Ces nkawd thiaj lam mus nyob rau lub tsev hauv xwb lauj. Ces thaum nkawd mus txog hauv ces tej pam pua, tej txaj hauv ces tsis zoo pw tag lawm no na. Ces nkawd txawm cia li mus txiav tau ib co nplooj coj los mus pua rau hauv tsev hauv ces nkawd txawm cia li mus pw hauv xwb no. Ces thaum nkawd nrhiav tau chaw pw li ntawd lawm, ces twb yog 7 moo 8 moo ntawd lawm no. Ces nkawd thiaj txawm noj hmo tsuag tsuag tas nrho ces nkawd txawm nyuam qhuav kho chaw kiag pw xwb no na. Ces ua cas nkawd pw kiag tib pliag zoj thaj tsam li 30 nas this ntawd xwb, ces ua cas txawm sim hnov ib tug neeg khob khob qhov rooj nraum zoov lawm no lauj. Ces hnov khob khob qhov rooj xwb yeej tsis hais lus li. Ces Tswb Pov thiaj li hais rau Lab hais tias, Lab, sawv sawv sawv, zoo nkaus li muaj neeg tuaj lawm, neeg khob khob qhov rooj nraum sub, koj sim mloog seb mas. Ces Lab thiaj txawm mloog kiag zoo ua cas txawm cia li khob khob qhov rooj nraud tiag no na. Ces Lab thiaj li hais rau Tswb Pov hais tias, Ub, tej zaum ntshe muaj neeg pob, sim mus qhib qhov rooj seb tej zaum ntshe neeg tuaj pob. Thaum no ces Tswb Pov thiaj li hais kiag rau Lab hais tias, Ub Lab, tsaus ntuj tav no thiab lub zos no twb tsis muaj neeg nyob li lawm, yog ib lub qub zog ntev ntev los lawm twb tsis muaj neeg nyob li lawm, es leej twg tseem tuaj khob qhov rooj ntawd thiab, ntshe tsis yog neeg pob. Thaum no ces Tswb Pov thiaj li hu kiag no na. Tswb Pov thiaj li hu kiag tias, Koj yog leej twg? Ua cas koj lam los khob qhov rooj li ko? Ces thaum Tswb Pov hais li ntawd tag nrho xwb, ces qhov niag khob khob qhov rooj ntawd txawm cia li ntsiag lawm, thiab yeej ntsiag to xwb yeej tsis teb nkawd li no na. Ces nkawd thiaj xav tias, Ub, tej zaum ntshe nkawd sab ntsej xwb los cas. Ces txawm cia li rov qab ntsiag to lawm xwb lauj. Ces nkawd thiaj li rov qab pw dua. Nkawd txawm rov qab pw ib pliag thaj tsam li 30 nas this ntawd thiab xwb no na. Ces ua cas txawm cia li rov qab khob khob qhov rooj dua thiab no lauj. Mas npaj no mas nws los khob qhov rooj ces nws hu nkawd lawm no na. Nws los khob khob qhov rooj ces nws thiaj li hu hais tias, Tswb Pov thiab Lab, qhib qhov rooj kuv los nrog neb pw thiab os. Thaum no ces ub, Tswb Pov thiab Lab nkawd hnov li no ces nkawd paub kiag hais tias tus nraud ces tsis yog neeg lawm lauj. Tus niag khob khob qhov rooj thiab hu hu nkawd nraud ces ntshe yog dab lawm xwb. Thaum no ces ua rau nkawd ntshai tas zog li, mas nkawd kuj txib ib leeg ib rab riam thiab. Ces nkawd thiaj li thau kiag nkawd rab riam coj los mus tuav ntawm tes no na. Tsam ib pliag ho yog dab ces nkawd thiaj li tau nplho riam rau plab no. Ces thaum niag ntawd hu hu tas zog li ntawd, ces Tswb Pov thiaj li hais kiag rau niag khob khob qhov rooj nraud hais tias, Koj yog leej twg ua cas tav no koj tseem tuaj khob qhov rooj li ko thiab? Es lub zos no twb tsis muaj neeg nyob lawm es koj ho yog leej twg, thiab koj ho tuaj qhov twg tuaj? Thaum ntawd ces niag nraud rov qab teb kiag ntag no, thiaj teb kiag hais tias, Kuv yeej yog cov neeg nyob ib txwm hauv lub zos no hos, neb tsis paub los? Ces txawm hais tib tug qeeb tsawv li ntawd, thiab hais tib tug suab mas laus tsawv ntxhe tsawv li ntawd ntag na. Ces Tswb Pov thiab Lab nkawd mloog lub suab no ces nkawd yeej paub kiag hais tias yeej tsis yog neeg li lawm, yeej yog dab li lawm xwb no lauj. Ces thaum no ces ua rau nkawd ntshai kawg nkaus li. Nkawd thiaj xav tias xyov yuav ua cas thiaj li yuav dim hmo no lauj, thiaj li yuav dhau hmo no lauj. Ces Tswb Pov thiaj txawm cia li rov qab hais rau niag nraud hais tias, Yog koj yog neeg ces qhib qhov rooj los hauv tsev no, ho yog tias koj yog dab no ces koj cia li khiav mus nawb. Dab muaj dab kab, neeg muaj neeg kev. Wb tsis tau thab koj, koj tsis txhob los thab wb. Tsam ib pliag ces wb xuas riam rau koj plab ces thaum ntawd koj txhob tu siab rau wb os. Ces Tswb Pov thiaj txawm hais kiag li no rau niag nraud no na. Ces thaum Tswb Pov hais li ntawd tag nrho xwb ces txawm cia li ntsiag kiag lawm, nws cia li tsis teb Tswb Pov rov qab lawm. Ces nkawd thiaj txawm nyob kiag tib pliag zoj xwb, ua cas lub qhov rooj txawm cia li qhib plho no na. Thaum ntawd ces ub, lub qhov rooj qhib plho lawm ces ua rau nkawd ntshai lauj. Ces nkawd ob leeg thiaj li sawv tsees los tuav kiag ib leeg ib rab riam ntawm tes. Ob rab riam ntawd mas yeej ntse hau mas ntse plias xwb no na. Ces yeej npaj tos yog tias tus ntawd los yog dab ces nkawd ob leeg yeej tib txhij txhua riam rau kom chob kiag plab kom tuag kiag mus xwb no. Ces thaum lub qhov rooj qhib ces ua cas ho tsis muaj neeg los tsev li thiab, ho niag dab los ho tsis los li thiab no na. Tab sis nkawd los yeej tsis tau luag mus kaw qhov rooj li lawm thiab, yeej tsis tau luag tawm sab nraud li lawm. Ces ua cas tib pliag zoj thiab xwb no na, ces ua cas txawm cia li los kiag tib tug mas ntxoov nyos ho tib tug plaub hau ces ntev tsis ntev thiab, los tib tug mas txhav qhi thiab dub nciab los mus xwb no lauj. Ces thaum Tswb Pov thiab Lab nkawd pom li no ces ua rau nkawd mas tshee tsis tshee li no lauj. Thaum ntawd ces ua rau Tswb Pov dim zis ntsos hauv ris no na. Ces niag dab ntawd txawm cia li los ze zus ze zus, thiab ob sab tes mas ua ob sab niag txhav qhi, ho los tib tug mas ntsej muag lwj kas li lwj kas xwb lauj. Ho tib tug yuag yuag pob tsaig ces twb ua cov dab pob txha zoo nkaus li cov dab pob txha lawm xwb, mas tib tug yuag yuag ho kaus hniav ces yeej tawm tag. Ces yeej npav los muab Tswb Pov thiab Lab nkawd tom noj xwb no na. Ces ub, thaum ntawd ces los ze zus ze zus ze zus nkawd lawm. Ces thaum tus dab ntawd maj mam rhais ruam los li ntawd, ces tus dab ntawd yeej hais lus kev rhais ruam kev hais lus los no na. Mas tus dab ntawd txawm hais tias, Neb ob tug ntawm ko yuav raug kuv muab noj hmo no. Neb ob tug ntawm neb yuav raug hmo no kuv muab noj seb. Ub, thaum no ces nkawd hnov li no ces nkawd ntshai heev li lauj. Ces niag dab ntawd thiaj txawm los ze zus ze zus txog ntua ntawm nkawd ces Tswb Pov thiab Lab nkawd thiaj li tib txhij xuas riam nplho plab ho, ib tug ces nkaug plab ho ib tug ces nkaug qhov muag nkaug saum caj pas thiab txiav lub caj dab pov tseg no na. Ces ub, thaum ntawd ces nkawd thiaj li nkaug tus dab ntawd ces Tswb Pov nkaug hauv plab ho Lab ces nkaug saum qhov muag thiab txiav tus dab ntawd lub taub hau xwb lauj. Ces nkawd thiaj li muab tus dab ntawd nkaug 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 thiab txiav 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 txiav. Nkawd txawm nkaug npaum li cas thiab txiav caj dab npaum li twg los ua cas tus niag dab ntawd cia li tsis tuag li no lauj. Mas qhov tus dab ntawd tsis tuag mas Vim tus dab ntawd ces lub cev yog ntxiag no na, ho tus dab ho qhov ua tau lub cev ntawd sawv los ces twb yog cov dab uas ntxiag ua khawv koob tso dab mus tom neeg ntawd ntag, mas nws yog cov dab uas mus tom neeg li ntawd no na, ces thiaj li los tswj los nyob rau ntxiag lub cev xwb. Ces nkawd thiaj nkaug npaum li cas los thiaj li tsis tuag li no na. Muab hais los ces ntshe yog tus ntsuj plig dab xwb no, tab sis mas nws tsuas nkag mus nyob rau ntxiag lub cev xwb. Ces thaum tus ntsuj plig dab no nws mus nyob rau ntxiag lub cev, ces txawm cia li ua rau ntxiag lub cev tsis lwj lawm, los yog hais tias ntxiag lub cev yuav lwj tsis lwj li ntawd lawm xwb, cia li ua tib tug lwj lwj kas li ntawd. Tab sis mas nws yeej tsis lwj kiag kom tag kom ua pob txha thiab, nws yeej lwj kas ua tib tug mas ntshav mas nrog zig ho yuav lwj tsis lwj li ntawd no. Tib tug xiav xiav nrog rau kua ntshav mas nrog zig xwb no na. Ces thaum no ces nkawd txawm nkaug riam thiab tua npaum li cas los niag dab ntawd yeej tsis tuag li lauj, rau qhov nkawd nkaug riam ces tsuas nkaug laib rau lub cev xwb, ho tus ntsuj plig ces nkawd yeej nkaug tsis raug li no na. Thaum ntawd ces Tswb Pov thiab Lab nkawd tua tus dab ntawd tsis tuag li ces Tswb Pov thiaj li hais rau Lab hais tias, Lab, niag dab no tua tsis tuag li ces wb cia li khiav xwb lauj, ntshe wb yuav pw tsis tau ntawm no lawm lauj. Ces tam sim ntawd kiag xwb ces Tswb Pov thiab Lab nkawd cia li sib tw dhia los mus lawm xwb. Ces nkawd txawm cia li tsis pw hauv lub tsev hauv lawm lauj. Mas thaum Tswb Pov thiab Lab nkawd khiav los ntawd ces niag dab ntawd yeej caum nkawd thiab no na. Tab sis mas tus dab ntawd ces nws los lub cev ntawd los caum xwb ces ua rau los qeeb qeeb tas zog ces yeej caum tsis tau nkawd thiab. Ces nkawd thiaj txawm dhia ntawv maub ib hmos los mus kaj ntug plaws. Ces kaj ntug plaws ntawd ces nkawd nyuam qhuav los dhau ib lub roob xwb no na. Ces nkawd nyuam qhuav los dhau ib lub roob xwb ces yeej tseem yog hav zoov hav tsuag xwb lauj. Ces twb kaj ntug lawm ces kuj ua rau nkawd tsis tshua ntshai lawm thiab. Ces thaum nkawd los txog ntawd ces kaj ntug lawm ces ua rau nkawd sab dhau lawm. Ces kuj muaj ib tug me nyuam dej nyob ntawd ntws ntshiab si xwb. Ces nkawd thiaj txawm los zaum ntawd so haus dej tag, ces nkawd mam li rov qab sawv kev los mus tsev lawm. Ces thaum nkawd los mus txog tsev ces nkawd kuj ntshai kawg nkaus. Ces Tswb Pov thiaj li los piav qhia rau Tswb Pov tus poj niam hais tias Tswb Pov nkawd rov qab mus rau pem nkawd lub qub zog, es Tswb Pov nkawd mus ntsib ib tug dab mas txaus ntshai kawg nkaus li no. Ces thaum ntawd ces ua rau Tswb Pov tus poj niam los yeej ntshai kawg nkaus li thiab. Hnov Tswb Pov piav xwb ces yeej txaus ntshai tshaj plaws. Ces Tswb Pov tus poj niam thiaj li xav hais tias tsam ib pliag ces Tswb Pov poob plig lawm. Ces Tswb Pov tus poj niam thiaj li muab tau ib tug qaib thiab ib lub qe coj los mus hu Tswb Pov plig tag. Ces Tswb Pov kuj noj qab nyob zoo thiab tsis muaj dab tsi lawm, thiab Tswb Pov kuj nqa tau cov nyiaj los mus rau nkawd tau siv lawm. Ces nyob nyob tsis ntev tom qab no thaum Tswb Pov nkawd mus ntawd los tag, ces txawm muaj ib txiv tub nplog nkawd mus thiab no na. Mas ob tug txiv tub nplog no ces kuj yog ob tug thaum ntawd uas nyob rau lub zos ntawd thiab. Ces tej zaum ntshe nkawd rov qab mus saib qub zog xwb. Ces nkawd thiaj txawm rov qab mus txog ces ua cas lawv tej vaj tsev ces yog cov tsev lawj xwb, ces twb vau tag li lawm. Cov tsev lawj ces txhua txhua lub tsev lawj ces yeej vau tag li lawm no na. Ces nkawd thiaj txawm mus saib lawv lub qub tsev ib lub dhau ib lub. Ces nkawd txawm ncig ncig ib hnub ces tsaus ntuj lawm. Ces nkawd thiaj xav tias nkawd yuav pw hauv lub qub zog hauv ib hmos tso nkawd mam los tsev no thiab. Ces nkawd thiaj li mus nrhiav seb puas muaj tej lub tsev uas tseem zoo pw. Ces nkawd yuav mus pw ntawm lub tsev ntawd tso, kaj ntug tag kis ces nkawd mam li sawv kev los mus tsev no. Ces ua cas nkawd txawm cia li mus ncaj rau lub niag tsev uas Tswb Pov thiab Lab nkawd pw es niag dab los mus hem los mus tom nkawd ntawd no na. Ces ob tug txiv nplog no txawm mus pw rau lub tsev hauv no. Tab sis mas tus leej txiv nplog ntawd ces nws yog ib tug uas txawj txawj khawv koob tas zog thiab no na. Ces hais txog tej dab ntawd xwb ces nws yeej paub paub zoo kawg nkaus lawm. Mas nplog mas yog dab xwb ces nplog yeej paub kawg nkaus no na, cov uas txawj txawj khawv koob li ntawd lawm na. Ces nkawd thiaj txawm mus pw hauv ces twb tsaus ntuj ib pliag lawm, ces nkawd ua hmo noj tag ces nkawd thiaj txawm pw. Ces ua cas nkawd pw zoj tib pliag xwb no lauj, ces ua cas txawm hnov leej twg los khob khob qhov rooj. Ces tus leej txiv hnov ces tus leej txiv thiaj hais tus tub tias, Me tub, yog ua cas muaj leej twg tuaj khob khob qhov rooj nraud, es yog neeg los yog dab ne? Thaum ntawd ces tus tub thiaj li mloog zoo zoo ua cas ho yog khob khob qhov rooj tiag. Ces tus leej txiv thiaj li hais kiag hais tias, Koj yog leej twg ua cas koj lam tuaj khob qhov rooj li ko? Koj yog neeg los yog dab koj cia li tawm plaws los seb. Thaum no ces ua cas lub qhov rooj txawm cia li qhib plho nrov qev no kiag ntag na. Ces ib txiv tub nplog ntawd thiaj txawm ntsia kiag mus rau nraum zoov, mas hmo ntawd mas yog ib hmo qaim qaim hli thiab no na. Ces lub qhov rooj ntawd qhib ces yeej pom nraum zoov ces yeej ntsa paug qaim hli nrig xwb. Ces ua cas nkawd ntsia ntsia ntawm lub qhov rooj ntawd ib pliag, ces ua cas txawm tawm plaws tib tug dub nciab zoo nkaus tus neeg no na, cia li tawm plaws tom ib sab qhov rooj los mus rau ntawm lub qhov rooj ncaj ncaj lub qhov rooj. Ces nkawd ntsia ces tib tug los thaiv tag nrho lub qhov rooj ntawd lawm. Ces tus leej txiv thiaj tias, Me tub, tus no mas yog dab xwb na, tsis yog neeg ib zaug. Thaum ntawd ces tus leej txiv thiaj li sawv kiag los zaum naj xa mab thib, los yog zaum quav tes quav taw ces thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tos ntag no na. Thaum ntawd ces tus leej txiv thiaj li qi kiag qhov muag txheev zaj khawv koob uas tua dab ntawd ntag no na. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb tus dab ntawd txawm cia li maj mam rhais ruam los mus hauv tsev ntag. Ces tus tub ntsia ces ua cas tus dab ntawd txawm cia li los ze zus ze zus li lawm lauj. Ho tus leej txiv ces nws txawm txheev nws cov khawv koob ces ua rau nws mas tawm hws lug xwb. Ces thaum ntawd ces tus dab txawm los ze zus ze zus yuav luag txog ntawm ob txiv tub nplog ntawd kiag lawm. Ces tus leej txiv thiaj li muab nws sab tes tib thawb ntiag, zoo nkaus li uas nws ua khawv koob dab es thawb tus dab tua tus dab ntawd ntag no na. Ces tus leej txiv txawm muab nws sab tes tib pov zoo nkaus li nphoo av ntawd xwb. Ces ua cas txawm cia li tib teb tus dab ntawd lub hauv siab ces ua rau tus dab ntawd cia li vau hlo ntawd, ho tus dab ntawd lub cev ces cia li khoob tib lub qhov mas haum nrig kiag no na. Mas tus txiv nplog no nws zaj khawv koob no mas yog ib zaj khawv koob uas tua dab no na. Ces txawm cov dab twg los yog tias yog dab xwb no ces yeej tua tau tag nrho li. Ces nws thiaj li ua zaj khawv koob ntawd tua tus dab ntawd ces thiaj li raug tus ntsuj plig dab hauv lub cev ntawd, ces thiaj li ua rau tus ntsuj plig dab ntawd tau tuag lawm. Thaum tus ntsuj plig dab ntawd tuag lawm ces lub cev uas lwb lwb kas ntawd txawm cia li tsis sawv tau lawm, thiab txawm cia li vau tib pob zoo nkaus li tsis nti li lawm no na. Ces tus dab ntawd ces txawm cia li tuag li ntawd tas li ntawd lawm xwb. Mas tus txiv nplog no nws kuj yog ib tug uas txawj khawv koob thiab muaj peev xwm tua tau tus dab ntawd lawm. Ces nkawd ib txiv tub txawm cia li tsis pw hauv lub tsev hauv lawm, vim rau qhov lub cev dab tuag nyob rau hauv lawm ces nkawd ntshai pw lawm no na. Ces nkawd thiaj txawm cia li tawm lub tsev ntawd los mus pw rau ib lub tsev puag nram qab zog no lawm thiab. Ces nkawd thiaj pw hmo ntawd kaj ntug plaws ces nkawd thiaj mam li sawv kev los mus tsev lawm xwb. Ces thaum nkawd los mus txog tsev ces nkawd kuj los mus tham qhia rau cov neeg nyob rau lawv lub zos ntawd, mas kuj ua rau lawv ntshai kawg nkaus li thiab. Ces nyob rau lub zos uas ob txiv tub ntawd nyob ntawd mas ho muaj ob peb yim Hmoob uas lawv nyob rau lub zos Pham Tees pem thiab. Ces lawv kuj khiav los nrog cov Nplog nyob lub zos ntawd thiab ces thaum lawv hnov ob tug txiv tub Nplog ntawd tham li ntawd, mas kuj ua rau lawv ntshai kawg nkaus, thiab lawv kuj muab tham thiab muab qhia qhov teeb meem uas ob tug txiv tub Nplog nkawd mus ntsib pem lub qub zog pem. Ces thiaj li nrov mus txog rau cov zos uas cov neeg nyob lub qub zog pem khiav los mus nyob na. Ces thiaj nrov mus txog lawv ces thaum ntawd thiaj li nrov mus txog Tswb Pov nkawd no na. Thaum ntawd ces Tswb Pov thiaj tias, tus dab ntawd ces ntshe yog tus uas npawg Lab wb mus es wb ntsib ntag lauj. Zoo kawg nkaus qhov uas tus Nplog ntawd muab tua tuag lawm. Es tom ntej no peb cov Hmoob leej twg yuav mus saib lub qub zog ntawd los thiaj li tsis ntsib tus dab ntawd lawm. Ces txij thaum ntawd los mus ces muaj pes tsawg tus Hmoob tuaj mus saib lub qub zog ntawd los thiaj li tsis muaj dab lawm no na. Ces nyob li zaj dab neeg no kuv muab tham coj los xaus li no xwb ib tsoom mloog sawv daws. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no na. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws os.